Ito celeb Va tshame kahle vambirhi ka vapulasi va ntima. Yes, yes, yes. At least hina van'wana hi tori swikwambu na hi ti cinca swikhala ta hina hi appreciate khale ya hina. Come on, Lady Goliath. David wa vanhu lava ku endla so. Na mi se ni toloverile rhandzu. Hi leswi swa swi toloveleki i bullying leswi va endlaka swona. Kasi wo nga miyelangi na loko va va Hi ku vulavula hi ku na yi tiva ku bullying ya njhani we bullying ya vava na yi tiva mehe. Vanhu lava va ni vita Goliath vito rin'wana va n'wi tiva. Oh, that's why loko ni nghene laha va ku yimele ti Goliath ma ku va ku vita Goliath. Ya hleketa so. Hawa u nga wari kwani hina swi tiva ku hina hi hina va ma u nga chuhisi hi vona. Endla swa street swa no bayela lunch. U nga ni xavela? Ni nga cancel. Ni nga cancel. Guys, guys, komba ku mi byela xin'wanyana evuton'wini ku na munhu wa important ku tlula mani. She stays up all night praying for you so you can be successful, so you can make it in life. To tell you she's very, very proud of you. And try by all means not to disappoint her because you mean the world to her. U ku hlayise hi rirhandzu. U ya ntirhweni hambi a nga ri na ntirho wa ya a ringeta by all means ku va kuma mali ya ku u tlela u dyile. So please, mhani u na nkoka. Try by all means to make her proud. Yes. Goliath va n'wi tekela munhu. Va n'wi tekela munhu. Ah, tin'wana mhani a ta ku.